ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯟꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯕꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ 2009ꯗ ꯔꯤꯂꯤꯖ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯆꯥꯏꯅꯤꯁ ꯃꯨꯚꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯗꯔꯃꯥꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯇꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯨꯚꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯔꯦꯇꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯜꯂꯕꯗ IMDb ꯔꯦꯇꯤꯡꯗ 10ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ 8 ꯃꯥꯏ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯂꯤꯁꯇ 10ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ 8.2 ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯃꯨꯚꯤ ꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯅꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯇꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯩꯅꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯟꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯁꯤꯡꯒ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡ ꯀꯧꯕ ꯆꯍꯤ 9 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯇꯩꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯦꯟꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯇꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯕꯨ ꯀꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗු ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯕꯨ ꯀꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯅ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯤꯛꯁ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ
पोसैसिंग अदु मफम अदुदा नाजियांगना लोइना सखाइरमी नाजियांगना मफम अदुदा डॉक्टर अदुगी पोसैसिंग अदु लोइना सखाइबा अदुदा डॉक्टर अदु अदुकी मतिक यामना सावरदुना नाजियांगी मफमदा यामना थीना ngangammi adubu doctor aduna najiangi mafamda yenglakpa matamda najiang adudi mamittagi mapi taba makai leiramba adu uba matamda doctor adusu najiangi matau aduda nungsiba pokladuna najiangi mabopu yengba adu doctor aduna yarami asidagi najiang amadi doctor makoi ani najiangi mabok adubu yengnabagi damak turen aduda mokhwangda thauri kisanduna thauri aduda yanduna adumak yamna wana laami asumna lakpa matamda turen adugi makada doctor adugi spek adusu takhirami adubu adumak yamna wana najiangi khul aduda lanthorактuna najiangi mabok adubu doctor aduna yengbirami najiangi mabok adubu yengba loiraba matungda doctor adugi mafamda najiangi mama aduna asumna hairei aikhoigi hui mengmeng asisu amukta yengbiramu awangba mafamdagi ma asisu tarakpadagi magi makhong asisu satpa yadana adumak leire haiduna hairambi doctor adudi mana amuktasu asumna khallude maramdi mi ama layengba lakpa matamda sa amasu amuk mana mateng pangduna layengbiramgani haiba asidagi doctor aduna hui adubusu mafam aduda layengbirami asumna layengba adu loiraba matungda doctor adu magi khul aduda amuk hannabagi damak turel aduda thauri tawduna lanba adu yamna kirami maram asidagi makhoigi chawkhraba ching adubu yamna koina sattuna adumak magi khungang adu tana satkirami asumna tawba asida najiang amadi chen makhoi ani adu yamna haraurami asigi matungda najiang adu magi skungi homework ama tawduna leiba adu aikhoina uba fangi najiang na homework aduda maths ama adumak hotpa matamda mana hotliba angka adugi phol adu taba ngamamde angkagi phol adu tadaba aduda hanjal hanjanna najiang na adumak hotuna leirami mana asumna leiringai matam aduda chen adu magi manakta changsalактuna kari tawrage haiduna haiba matamda najiang na magi angka phol asi taba ngamdre haiduna hairami matam aduda chena masegi angka adubu mana chariba sujak adugi maru adu tawduna yamna laina mafam aduda hotuna angka adugi phol adu tahalami najiang su mawpanupana adumna yamna laina magi lukraba angka adubu holakpa aduda angakpa amadi fawrami chen hairiba angang asi larik laisu paba yamna pamjaba angang ama oirami maram asina masena larik paba matamda masegi manakta adumak famduna masena pariba larik adubu adumak taduna leirami matam aduda chengi mama adu changsalактuna masanupa chengi mafamda nangna turel lanthok lansin tawbagi thauri adu kadaida leipiro o haiduna machanupagi mafamdagi thauri adu lawrambi asumna mamana tawribagi maramdi machanupa chen aduna turen aduda lanthokpa matamda asoi angam jaugani haiduna mama aduna yamna pakhatlami maram asidagi machanupa aduna wangkhraba ching adudagi turel adu landuna atopa khungang aduda chattanabagi damak thauri adu loksalibani chenna mamagi mafamda asumna hangami aigi imanabasing aiga chahi matang chapmanabasingdi turel asi lanthokuna school loina chatnare aduga aigi ise najiangsu school asi chatliba asini aduga karigi damak aibu turel asi landuna school thabidribano haiduna mamagi mafamda hangami matam aduda mamana chengi mafamda asumna hairei nangdi hojik yamna angang oiri aduga nangi nache najiangdi yamna chawre maram asina turel lanthokpa matamda karisu tawroi adubu nangna turel asi lanthokpa matamdadi asoi angam jaugani aduga nangi skun kabagi maram adudi nangi babana saharda thabak suba chatkiba adu halaklaba matamda chatpagi wari adu khanarasi haiduna machanupagi mafamda hairami adum oinamak chen adudi adumak mamagi mafamda skun kage haiduna ningai tawwa horaami matam aduda chengi mama adu sawraduna chen adubu phuge haiduna tawrakpa matamda mache najiangi matungda changshinduna lottuna leirami najiangna mamagi mafamda asumna hairami ima nangna mafam asida chenbu phubiraganu matam pumbada chen asi turen asigi wangmada kaidaunungda chatloi haiduna mamagi mafamda mokpanupa adubu phudanabagi damak hairami asigi matungda najiang amadi chen makhoi anina sak chaminaba matamda chenna ngasai mabokna magi mafamda pirakhiba jerum adubu machega punna chaminanabagi damak puthoraklammi makhoi ani adu chak toklaba matungda makhoigi jom mathak aduda kakhatuna sanaduna leirami makhoi anina sanaba matamda mabokna pirakhiba jerum adubu machet machet chaminaduna sanaraga leirami makhoi anina sanaba matam aduda najiangna magi mokpanupa chengi mafamda makhoigi skunda tawbasing adu loina tambirami aduga ngasidi aikhoigi skunda chena saba karigumba pot amabu sai haiduna mokpanupagi damak mana che konduna humai manba
ꯐꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯐꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯊꯥꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯧꯄꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯋꯥꯈꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯅ ꯃꯧꯄꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯄꯨꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯗ꯭ꯔꯣꯌꯤꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯌꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯧꯄꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯟꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯕꯤꯈꯤꯕ ꯎꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯧꯄꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯁꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯕꯣꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯅ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯍꯪꯒꯄꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯤꯠꯁꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ パイꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯟꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯟꯗꯟ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯥꯖꯤꯌꯥꯡꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯇꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯦꯗꯃꯥꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯇꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯕꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯄꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯣꯡꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯦꯗꯃꯥꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯤꯇꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯂꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯌꯦꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯡꯉꯤꯕ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯆꯄꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯗ ꯂꯤꯠꯁꯜꯂꯝꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯠꯁꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ
स्कूल अदुदा चलमी अदुगा हानगी मतौगुम थोंनावगी मरुम अदुदा लुमदुना मनुंगदा तौरिबसिंग अदुबु येंगदुना लेरमी माना असुमना येंगदुना लेरिंगै ममांगदा माबु थेंगनखिबा ओजानुपी अदुनसु माना तौरिबसिंग अदु लोइना उरम्मी ओजानुपी अदुना क्लास अदुदगी थोलक्तुना चेनबु क्लास मनुंग अदुदा कौशनगे हाइदुना तौबा मतमददी ओजानुपी अदु उबा मतमदा चेन अदु स्कूल अदुदगी यामना कन्ना अदुमक चेंदुना चटखिरम्मी नुमिदांगी मतमदा नाजियांगना ममागी मफमदा मखोइगी स्कूलदगी ताकलकपा सैरेंग अदुबु सक्तुना ताहलमी नाजियांगना सैरेंग अदु अदुम सकलकपा मतमदा चेनसु मचेना थीरिबा सैरेंग अदुबु ngang yaura ambi chena asumna saireng adu nganglakpa matamda najiang adudi angakpa faurami aduga magi mupanupa chengi mafamda nangdi matau karamna saireng asibu khanglibano haiduna hangai matam aduda chensu yamna haina singna machegi mafamda asumna hairami hairiba saireng asidi nangna nungti numit khudingi adumak hanjana paduna leirabani maram asina ainasu nangna pariba saireng adu loina phare haiduna machegi mafamda oidaba ngangsilami mathangi numita ojanupi aduna headmaster adugi mafamda asumna hairami aikhoigi satrasing asi turel achauwa asi landuna lakpa matam asida aduki matik yamna khudong thiningai oi makhoina turel asida lalakpa matamda karigumba soiba taragadi makhoigi punsi asi aduki matik khudong thibada tagani haiduna hairami ojanupi adugi mafamda headmaster aduna asumna hairami ikuikuidana aikhoigi government asu turen asida thong ama saragani haiduna haibani haiduna ojanupi adugi mafamda hairai asigi matungda ojanupi aduna mafam aduda leiriba magi satrasing adugi makhongi napsing adu loina lorami angangsing adugi nap adu adum olakpa matamda najiangi mapa yorokpa matamda ojanupi aduga najianga wari kaya ama sanaduna sakhang maikhang narami asigi matungda najiangna ojanupi adubu magi mayumda nongma puduna laami achauba turen adu lanthoktuna lakpa matam asida oja adudi aduki matik yamna kirami adubu najiangi mafamda kidaba saduna adumak turel adu lanthorokpa matamda magi thauri adudi mayaida leptuna leikhirami matam aduda najiangsu ojanupi adugi manakta thauri aduda laktuna ojanupi adugi mating pangbirami nahan makhaidi najiangna school halakpa matamda chen asi adumak masebu ngaiduna leirambani adubu ngasidi ojanupi asi yaurokpa uba matamda masi amada leisanduna leiraga ojanupi amadi najiang makhoi anina chatkhiba adubu lumduna yengduna leirami matam masida chen adu aduki matik masada akiba su phawrami maramdi ojanupi asina magi mamagi mafamda chen asi skunda adumak lotna lai haiba asi haidokhrani haiduna ojanupi aduna najiangi imung manungi miyoi sing aduga loina sakhang maikhang narami matam aduda chen adu mapanda lumduna leiriba adu makhoigi khun adugi mukhya aduna uraduna chen adubu pharaduna imungda pusalaklami adubu matam aduda chen adudi ojanupi aduna magi masak adu udanabagi damak mamagi marumda leisanduna lotlaga leirambi matam aduda namdana chengi mamai adu leisalakpa matamdadi ojanupi aduna chengi masak adu khangami aduga mayam mamang aduda ojanupi aduna asumna hairi hairiba angang asidi aina hanadagi masak yamna khangi masigi angang asini aina larik taklingai matamda class ki mapandagi adumak lumduna larik takpa adu taduna leiba angang aduni hairakpa matam aduda chengi mama adu aduki matik shawraduna chen adubu mafam aduda phuge tawraklami chengi mamana chengi mafamda yamna sauna asumna hairami karigi damak nangna tumina kana khangandabida turel asibu landuna school aduda chatlibano aina hanadagi hanjana nangi nafamda turel asi landuna school aduda chatkanu haiduna haiba natra asumna haiduna chengi mamana chenbu phuge tawba matam aduda chen adu mamana phudanabagi damak masegi marumda changsinduna lotlaga leirami makhoigi khun adugi mukhya adunasu chengi mafamda yamna sauna ngangammi matam aduda chen makhoigi mafamda asumna hairami karigi damak aiga chahi manaba imanaba singna loina turel asi lanthoktuna chalaga skun damhalaga aina karigi damak hojik fawba yumda adumak skun ka handabi thamlibano hairakpa matamda chengi mamana mayam adugi mafamda wari amabu liraami nongmagi numit amada masu turel adubu lanthoktuna thauri da satpa matamda mana lanthoktuna chatliba thauri adu bera karakpadagi mafam aduda sigadobadagi samnada hingawbani haiduna wari adu lirami matam aduda makhoigi skungi ojanupi aduna chengi mama amadi mafam aduda leiriba mukhya adugi mafamda asumna hairi ikuikuidana khun ani asibu lanthok lansin taunabagi damak sarkarna turel asigi mathakta thong ama saraklagani haiduna hairami makhoigi khungi mukhya adugi mafamda
ojanupi aduna asumna hairami aina aikhoigi school asida tamliba angangsing asigi damak aigi imanaba singa tawduna paisa khaigatnaduna khungup singbu leibani adu sing adubu thinnabagi damakni aina mafam asida laklibase haiduna najiangi ni haiduna su najiangi mayum aduda khungup thanamduna atopa angangsinggisu yenabani haiduna satkirami chengi mamana thabak sururaga mayumda halakpa matamda chenna mamagi mafamda asumna hairami ngasai ojanupi aduna piramba khungup adu magi mafamda piba taragadi amuk hana turel asi lanthoktuna mafam kaidasu mana satlaroi haiduna hairami adubu matam maduda chengi mamana machanupagi mafamda asumna hairami hairiba khungup asidi nasegi damak ojanupi aduna skun karakpada tongnabagi damak pirakpani khungup asi nasena tongdabida nangna paisanduna adumak leirabadi mamanaba singna khungup tongduna skun karakpa matamda nasedi khungup tongdabida adumak skul aduda satlani hairami najiangna matam maduda mamagi mafamda asumna hairami hairiba khungup asi chengi mafamda leirabasu aigi mafamda leirabasu chap manai aduna chena adumak paijarasano haiduna mamagi mafamda hairi chen adudi yamna harawraduna numidangi matamda tumba matamdasu khungup adu adumak paiduna sanaraga tumami masegi mafamda mana yengthorokpa matamdadi masi adudi waraduna adumak tumduna leirami nongalakpa matamda skun chatnabagi damak khungang adugi angangsing adu tholakpa matamda ojanupi aduna piramba khungupsing adu adumak loina tongduna thoknaraklami adubu najiangdi matam aduda khungup adu tongdabida magi hanagi chapal amanba adu tongduna thokla ami najiangni skun chatnabagi damak chapal amanba adu tongduna tholakpa matam aduda magi mokpanupa chena najiangbu kawraktuna masegi makhong adubu taithokpiraba matungda khungup adubu masegi mafamda tongsinbirami chengi matau aduda najiang adusu chenbu yamna nungsiba amadi harawba faurami matam aduda chenna masegi mafamda asumna hairami skun chatpa matamdadi nangi oja asina pirakpa khungup asi nangi saruk oiduna adumak skun chatpada tongaga chatlo adubu nangna skun chattaba matam yumda leiba matamdadi khungup asi ai tongge haiduna masegi mafamda hairami najiang adu skun karakpa matamda magi khungup adu adumak lauthoktuna nakanda thanami maramdi magi khungup adu adumak tongtho abadi motkani haiduna najiangni skul lakpa matam aduda mamana thum leiro haiduna hairakpadagi thumbu leinabagi damak dukal amada changami mana changliba dukal aduda khungup macha yamna phajaba ama yonduna leirami mafam aduda leiramliba khungup adu najiangna magi mokpanupagi mafamdadi yamna phajarani haiduna khungup adubu leige tawba matamda khungup adugi maman adu taba matamda najiang adu kari amata haidabida khungup adu adumak dukan aduda thanami najiangna tawriba matawsing adu makhoigi ojanupi adunadi najianggi matungdagi loina urami matam aduda ojanupi aduna najianggi batau aduda yamna nungaitraduna khungup macha adubu leibiraga magi mokpanupagi damak ojanupi aduna najianggi mafamda pira ami manau nupagi su khungup ama leibiba aduda najiang adu yamna harawraduna mayumda halaklami najiangna yamna harawna manau nupagi damak khungup adu puduna mayumda halaktuna turel adu lanthorakpa matamda manau nupagi khungup adubu isingda takhige haiduna tawba matamda khungup adubu tadanabagi damak mana tawbada soibadagi turel aduda tasinduna najiang adu ising aduda iraknaduna sikhirami mathangi sinda aikhoida chen adu makhoigi yum adugi mathak aduda famduna leiba adu aikhoina urami mana yum adugi mathakta adumak famduna leiringai matam aduda makhoigi skungi oja amadi makhoigi khungi mukhya adu mayumda laami matam aduda masu yum adugi mathaktagi kumakpa matamda makhoigi mama adudi mangaga fammaga leirami matam aduda chenna ojanupi adugi mafamda jerum anibu puthoraktuna yerum amabu ojanupi adugi mafamda pirami aduga lemhauriba jerum amasidi aigi ise najiangini haiduna adumak chenna paisanduna thamami chenna asumna tawriba mawong asida ojanupi amadi mama makhoidi kapami chenna makhoigi mayum adugi kachinda yenglakpa matamda machegi larikhaw amadi khungup nama amaga leiriba adu mafam aduda urami madu uba matamdagi chel adu mayumdagi chenthoraktuna masebu halakpa adu hanagi matawgum ngaiduna leirami matam aduda chen magi masega punduna leikhiba matangsing adubusu magi wakhanda ningsinglaklammi matam asida chengi mapa adusu saharda thabak suba chatkhiba adu makhoigi khun asida laami chengi mapana yumda halakpa aduda chengi mama adudi mapabu uba matamdagi hena amuka kapa ami chengi mapana mayum aduda halakpa matamdasu magi masanupi amadi masanupagini haiduna sananabagi damak sanapot kaya amasu leiduna poraklami numit adudagi chen asisu
वा करी अमता ngang yum adugi mathakta adumak famduna machena lakadauba maikai aduda adumak yengduna leirami makhoi khun adugi mukhya amadi ojanupi aduna chengi mayumda lakpa matamda chengi mabok adu famduna leiba aduda chengi mabokna ojanupi adugi mafamda asumna hangami aigi isunupi najang adudi nakhoigi school aduda larik tamba matam aduda magi larik adu kamdauri bage pharibra haiduna hangami adum oinamak ojanupi aduna su chengi mabok adugi mafamda masunupi gi asengba wari adudi kari amata liramde maramdi chengi mabok asisu naduna leiribani maram asina masunupi na leitabagi pau asi taba matamda ma sungsoi soidana awaba amadi wakhan nungai khiroi haidunani ojanupi aduna makhoida lakliba asi chen adubu larik tamnabagi damak chengi damak larikhau ahanba piba laklibani matam aduda chengi mapana asumna hairi chen asi handakti skun kaba matamda turel asibu lanthok lanjin tawba asi aina poraga oina thingani haiduna hairami adum oinamak chengi mama adudi makhoina skun kabagi wari adu palakpa matamda janingdraduna manungda changkhirami aduga makhoi mayamgi mamang aduda chengi mamana asumna hairi karigumba hek turengi wangma asida thauri asida tawduna landuna chatlabadi nakhoina halaktringai mamangda aina turel asida ithanda chongthaduna sijagani haiduna makhoi mayamgi mamangda haira ami asigi matungdagi chengi mapana ojanupi adugi mafamda asumna hairami najiangi mafamda thokriba thodok asigi matungdagi di chen asi hojik wa amata ngangdabida tumina adumak magi leifam thokpa leiduna leiraklibani hairami asigi matungdagi ojanupi adu magi leifamda amuk hallaba matungda doctor singama karigumba wa kharabu tanarami asidagi manasu karigumba kharabu khangami asigi matungdagi amuk chengi mayumda ojanupi adu laktuna chengi mamaga wari sanarami chengi mamagi mafamda asumna hairami hojik nangi nasanupa chen asi thokriba thodok adugi matungdagi wa kari amata ngangdana leiraklibani karigumba mana asumna asum thokriba thodok adu kawba ngamdabida adumak wa ngangdabi leikhiba taragadi mahak asi punsi chupa adumak wa ngangdabi leikhibasu yai maram asina madi kari amata khangjaba nate wa ngangdabi leiriba asigi maramsu aduga karigumba chen asi magi akoibada leiriba thodok wathoksing amadi magi makokta chuduna leikriba thodok asibu kawhandrabadi afaba karisu oiroi aduga mana karigumba skunda lakpa taragadi skundadi magi marup mapang amadi oja kaya amasu thengnabana maram oiduna magi makokta leiriba awabasing nungaitaba asisu tapna tapna phakiduna magi masa asi hanagi matogum normal oina leiba yagadoribani ojanupina hairiba wahaising asi chengi mama adu janingdana masanupa adubu soirakpa tare haiduna masanupa adubu skun thaba adu yaraklami asigi matungdagi aikhoida chenna skunda chatpagi numit adubu ulaami chenna skul aduda chatnabagi damak turel adubu lanthokpa adu chengi mapana mabu lanthokpinaba tawrami matam aduda chengi mapana asumna hairami turel asibu lanthoknabagi damak thauri adu punba matamda khara cheksinna chetna punbiyu haiduna hairi matam aduda turel aduda khungup nama amabu tawtharakpa adu chenna urami mafam asida tawtharakliba khungup nama asi masena jiangi khungup nama oirami khungup adu uba matamda turen mapan aduda chen adu chiche kauduna kanna chensilami asigi matungdagi chen adu hanagumna wangangba adu amuk thokla ami asigi matungdagi chen adu skun kaw haiba yaramde maramdi magi masena jiang amadi makhoi anina wasakminakibani madudi makhoi turen asida makhoi sarkarna thong adu saraklaba matungda makhoi ani puna skul adu kaminagani haiduna makhoi anina wasakhibani maram asigi damak chen adu skun kaw haiba yaramde chen na skun kaw yadaba aduda chengi mamana su kaidaunungda turel asibu lanthoktuna masanupa adubu skul aduda thaba adu pamlamde asigi matungda makhoigi skul aduda lakliba ojanupi adudi tha ahum khaktagi oina makhoigi skul aduda intern puba lakpo irami adubu thokliba thodok chen skun kaw yadaba amadi chengi imungda thokliba thodok asidagi ma tha khara amagasu skul asida leithagigani haiduna khalami asigi matungdagi ojanupi aduna chengi manakta laktuna hapta amagi manungda anirak chen bu larik takpirami ojanupi aduna chengi mafamda larik takpa matamda chen amadi magi masena jiang makhoi anina sagalamba asasing amadi makhoigi turel aduda sarkarna thong saraklaba matamda makhoina skun chatkani haiduna khankhiba wakhansing adugi jekhiba drawing sing adubu ojanupi adugi mafamda chen na loina ulami asigi matungda aikhoida tha tarukki matungda ulai
ꯊꯥ 6ꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯅꯖꯤꯌꯥꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯅꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫